Mae gan bawb yng Nghymru yr hawl i anadlu a'r glan. Dyna pam rydym ni wedi gofyn i chi yrru a 50 milltir awr ar rai ffyrdd, er mwyn lleihau lefelau nitrogen dioxid. Mae lefelau uchel o NO2 ar rai o'n ffyrdd prysuraf. Mae NO2 yn llygru'n planed ac yn ein gwneud yn sal. Drwy newid y terfyn cyflymder i 50 milltir awr mewn treialon, rydym ni wedi gweld bod lefelau NO2 wedi mynd i lawr. Dyna pam rydym ni wedi penderfynu gwneud y newidiadau hyn yn rhai parhaol. Bydd marciau ac arwyddon ffyrdd yn aros yr un fath yn yr ardaloedd yr effeithiau arno nhw. Rydym ni am wneud Cymru yn lle mwy diogel gydag air glan achub bawb. Ac er mwyn gwneud hyn, mae angen i ni weithredu nawr. Bydd gyrru ar 50 milltir awr yn ein helpu i ddiogelu'n teuluoedd rhag afiechydon difrifol fel clefyd y galon, canser yr ysgyfaint ac asma. Bydd yn ein helpu i ddiogelu'n planed rhag llygredd. Drwy gadw at y terfyn o 50 milltir awr, gallwn ni i gyd helpu i ddiogelu'n dyfodol.